Ili ne laboras. Ĉu vi ambaŭ dormas? Ambaŭ. Ĉu vi ambaŭ laboras multe? Ili laboras en kafejo. Ili estas en kafejo. Estas en kafejo. Viro kaj virino dancas. Ili renkontiĝas en la domo. Ni ne renkontiĝas hodiaŭ. Ni renkontiĝas en kafejo hodiaŭ. Ni renkontiĝas kaj dancas. Renkontiĝas kaj dancas. Ni renkontiĝas en kafejoj. Ili dancas kun mi. Ni ambaŭ dancas.